皆さん、こんにちは。うぎです。今日は日本で初めて確定申告をした経験についてシェアしたいと思います。2026年3月16日、私は税務署で白い確定申告をしてきました。結果から言うと、納税額は0円でした。でも、全部終わるまでに約3時間かかりました。今日は確定申告の流れ、必要なもの、初めての人が困りやすいポイントを紹介したいと思います。まず、用意するもの。税務署に行く前に準備したものはこちらです。マイナンバーカード。マイナンバーカードのパスワード。2種類があります。充電されたスマートフォン。必要な書類。今回私は住宅ローン控除の2年目の申告だったので、必要だった書類は住宅ローンの年末残高証明書、地震保険の控除証明書でした。人によって必要な書類は違います。例えば、会社員の方は源泉徴収票が必要になります。なので、事前に自分に必要な書類を確認しておくのがおすすめです。私は15時45分に税務署に到着しました。整理券を取って並び始めて、終わったのは18時30分、全部で約3時間かかりました。流れは大きく2つのステップに分かれています。ステップ1は受付。まず最初にスタッフの方がマイナンバーカードがあるか、パスワードを覚えているか、スマートフォンを持っているか、必要な書類が揃っているかを確認します。その後、書類をチェックする窓口に案内されて、持ってきた書類を確認してもらいます。スタッフの方が書類をホチキスでまとめて、次の窓口に案内されます。ステップ2は e-tax の入力です。そこが一番時間がかかりました。スタッフの案内に従ってスマートフォンで入力を進めていきます。ただ正直、どこを入力すればいいのか、どこを空欄のままでいいのか、自分では判断しにくいところが多かったです。なので、私は基本的にスタッフの指示に従って操作しました。ここを入力してくださいと言われたら入力して、次へと言われたら画面の一番下までスクロールして、そのまま次へのボタンを押すという流れでした。今回私が入力した内容は収入、経費、控除の3つです。まず収入ですが、去年1年間の売上金額を入力します。次に経費についてですが、私は消耗品費、水道光熱費、料費、交通費を入力しました。そして控除については国民健康保険、国民年金、地震保険、住宅ローン控除を入力しました。私は会議をしてからまだ2ヶ月だったので、売上もそれほど多くなく、経費も少なめでした。その上で保険や住宅ローンの控除があったため、最終的に納税額は0円になりました。皆さんもご自身の状況に合わせて収入経費控除をそれぞれ入力してみてください。最初は少し面倒に感じるかもしれませんが、一つずつ進めていけば大丈夫です。私の経験から4つのポイントがあります。1つ目は時間に余裕を持つこと。確定申告は毎年だいたい2月中旬から3月中旬までが申告期間になります。この時期の税務署はとっても混んでいて、私の場合は3時間かかりました。特に初めてで税務署に行く予定の方は、心の余裕を持って事前に期限を確認し、スケジュールを調整しておくのがおすすめです。二つ目は、マイナンバーカードのパスワードを確認すること。マイナンバーカードには2つのパスワードがあります。一つは4桁の利用者証明用電子証明書暗証番号。もう一つは6から16桁の証明用電子証明書暗証番号です。確定申告ではこの両方が必要になります。忘れてしまうと市役所などで再設定が必要になる場合もありますので、事前に確認しておくのがおすすめです。
3つ目はスマートフォンを必ず持っていくこと。現在はほとんどの申告がスマートフォンで行われます。充電も忘れずにしっかり準備しておきましょう。4つ目は必要な書類を必ず持っていくこと。申告には様々な証明書や書類が必要になります。例えば、源泉徴収票、保険の控除証明書、住宅ローンの年末残高証明書などです。人によって必要な書類は異なるので、事前にしっかり確認しておくことが大切です。初めての確定申告は少し不安でしたが、税務署のスタッフの方々がとっても丁寧にサポートしてくださったので、無事に終われることができました。来年は自宅から e-tax で申告してみようと思っています。これから確定申告をする方は、マイナンバーカードを持っていくこと、2つのパスワードを確認すること、スマートフォンを忘れずに持っていくこと、必要な書類を事前に準備すること、この4つを準備しておくと、スムーズに進められると思います。それでは今日の動画はここまでです。今後もこういった実体験をシェアしていきたいので、ぜひチャンネル登録をしていただけると嬉しいです。もしこの動画が少しでも参考になったら、ぜひいいねもよろしくお願いいたします。おぎです。今日は日本で初めて確定申告。Hi everyone, this is Oogie. If you live in Japan, sooner or later you'll hear this slightly scary word, 確定申告, Japan's tax filing. And today, I want to share my first experience filing my taxes in Japan. On March 16, 2026, I went to the tax office and submitted a white tax return. The result, I paid therein in taxes. But it took me 3 hours to finish everything. In this video, I will walk you through the whole process, what you need to prepare, what actually feels confusing as a beginner, and a few tips from me. Okay, here we go. First, what to prepare. Before going to the tax office, here's what I prepared. My number card, the 2 passwords for the card, a fully charged smartphone, and all required documents. In my case, this was the second year of my housing loan deduction, so I needed the housing loan year-end balance certificate and the earthquake insurance certificate. The required documents depend on your situation. For example, if you are a company employee, you will need your withholding tax slip. So it's really important to check in advance what applies to you. At the tax office, you log into the My Number portal on your phone and complete everything using e-tax. I arrived at 3:45 p.m. After taking a queue ticket and waiting, I finished at 6:30 p.m. So, yep, it took about 3 hours. The process is divided into 2 main steps. Step 1. Initial check. First, a staff member checks, do you have your My Number card? Do you remember your password? Do you have your smartphone? Do you have all required documents? Then you are guided to a counter where your documents are reviewed. They organize everything, staple your papers, and send you to the next step. Step 2. E-tax input. This is the most time-consuming part. You follow the staff's instructions and enter everything on your smartphone. To be honest, this part can feel confusing. It's not always clear what you should fill in and what you can leave blank. So what I did was simple. I trusted the staff completely. If they said enter this,
Then I entered it. If they said next, I just scrolled to the bottom and tapped next. What I entered? Basically, I entered three things: income, expenses, and deductions. For income, I entered my total sales for the year. For expenses, I included office supplies, utilities, transportation. For deductions, I entered national health insurance, national pension, earthquake insurance, housing loan deduction. Since I had only been self-employed for 2 months, my income was still low and my expenses were limited. With those deductions, my final tax amount was zero. And if you are filing your taxes, just make sure to enter everything based on your own situation. It might feel overwhelming at first, but if you go step by step, you will be okay. Okay, from my experience, here are four important tips for you. Tip 1: give yourself enough time. Tax season in Japan is usually from mid-February to mid-March. During this time, tax offices can get very crowded. In my case, it took 3 hours. So if it's your first time, plan ahead and don't rush. Tip 2: check your passwords. Your My Number card has two passwords: a 4-digit PIN and a 6 to 16-digit password. You will need both. If you forget them, you may have to reset them at the city office, so definitely check them in advance. Tip 3: bring your smartphone. Almost everything is done on your phone now, so don't forget it and make sure it's fully charged. Tip 4: prepare all documents. You may need your withholding tax slip, insurance certificates, housing loan documents. It depends on your situation, so check beforehand. Filing taxes for the first time felt a little bit stressful, but the staff were incredibly helpful, so in the end everything went smoothly. Next year, I will try doing it from my home using e-tax. If you are planning to file your taxes, just remember these four things: bring your My Number card, check your passwords, bring your smartphone, prepare your documents. Okay, I will continue sharing more real-life experiences like this, so I'd really appreciate it if you subscribe to my channel. And if this video helped you even a little, please give me a like. It really means a lot to me. Thank you. Bye bye. Bali, say bye bye. Bali, bali.